Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Taro lalo seddie rupa tau naperhatikangngi alena untuk baja. Aga napassadiangengngi? Apa yang dipersiapkan untuk kehidupan esok, kehidupan hari esok? Yang dimaksud hari esok di sini adalah kehidupan akhirat. Aga kira-kira passadiangngi aleta? Okkoni monro di awal tahun adalah merupakan tempat muhasabah diri, paressa-paressai aleta. Magi naperlu paressa-paressa aleta? Tujuannya yang pertama, Alhamdulillah wa syukurillah. Itulah merupakan kalimat yang pertama dan paling utama, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih senantiasa melimpahkan berbagai macam nikmat kepada kita, sehingga sampai pada saat ini kita masih senantiasa mendapatkan petunjuk, gangkanna pada engkaki tudang sibawa sininna tau madecengnge untuk mengkalinga ada-ada madeceng, bara kuammengngi weddingngi riamalakeng sibawa madeceng, bara kuammengngi weddingngi iruntu atuo-tuongeng decengnge lino makkotoparo esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Iya tomatoa Puang Allah Ta'ala iya engkae riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Tak terasa waktu terus berputar. Hari demi hari berganti pekan, dari pekan ke pekan berganti bulan, dari bulan ke bulan berganti tahun. Iya mappakkoro matteru maccenne-cenne. Pergantian siang dan malam. Narekko iritai pakkita mata ulu, berubahnya tahun dari 20 menjadi 21, aga riaseng? Tattambasi umurukku sitaung. Gangkana biasa diekspresikan dengan kegembiraan, mebbu siki beppa tembok, nappai taroi liling, setelah ditiup baru menyanyi, "Panjang umurnya, panjang umurnya." Magai? Nasaba dari segi kacamata, apa namanya, zahiriyah, tattambasi umurukna sitaung. Neka dari segi kacamata agama, pergantian tahun itu adalah merupakan pengurangan umur. Jadi kurang si umurutta. Magi na makkedaki kurang si umurutta? Nasaba riro temmessuta mita tajang, napattentu manenni tu Puang Allah Ta'ala makkeda siaga umurutta, siaga dalletta, kebahagiaan dan kesengsaraan itu sudah ditentukan. Jadi de' to messu mita tajang narekko de' napattentu makkeda si A 70 taung umpamanya, si B 80 taung, si C 90, begitu seterusnya. Iyanaro itiwi joppa ri lebo'na iye tana. Iya narekko monroki ri lebo'na iye tanae sitaung, berarti ero ennengnge, ennengnge pulona, berarti 50 meni asera. Iyaro ennengnge 70, berarti enneng meni pulona asera. Iyaro ennengnge, aga senna, 80, 70 ni, begitulah seterusnya sampai pada waktu yang sudah ditentukan oleh Allah. Jadi, de' tu napaja kurang, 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 kurang umurutta. Ini penting untuk menjadi renungan bagi kita. Jangan sampai umur terus berkurang seiring dengan pengurangan ibadah atau pahala yang kita lakukan. Yang kita inginkan, umur senantiasa berkurang, akan tetapi ibadah senantiasa bertambah. Iya tomatoa Puang Allah Ta'ala iya engkae riamasei ripakalebbi. Jadi, dalam kehidupan dunia ini, narekko meloki maddekeng, kita hanya berada di tiga hari saja. Hari yang lalu, hari sekarang, dan hari yang akan datang. Ya, komiro bawang. Hari yang lalu adalah merupakan kenangan. Hari sekarang adalah merupakan kenyataan. dan hari yang akan datang adalah merupakan impian. Iya, tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae mase ripakalebbi. Hari yang lalu adalah merupakan suatu kenangan, tentu pada melo manekki. Kenangan-kenangan kita senantiasa kenangan-kenangan yang indah. Yekko maccaritaki ko anakta we, kenangan masa lalu sungguh sesuatu yang indah. Indah untuk diceritakan dan bisa menjadi pelajaran bagi keturunan ataukah generasi penerus kita. Bukan malah sebaliknya. Indo, magaga wettutta idi umuru 12 taung, ai aja namutanaika ana. Ambo, magaga umurutta wettunna 20 taung, ai aja natatanaika ana. Jadi, de'gaga wedding icarita. Tidak ada yang bisa diceritakan. Tentu tidak ingin terjadi pada diri kita hal yang seperti ini. Apalagi perlu ripaham makkeda, masa yang sudah berlalu tidak akan mungkin kembali lagi. De' nulle namo mellauki. Tidak akan mungkin. Aja na makkeda tahun 2020. Hari ini saja, pagi ini, tidak akan mungkin terulang. Hari ini adalah hari Jumat. Setelah, apa namanya, terbenamnya matahari, maka berubah menjadi hari Sabtu. Maka hari Jumat yang tadinya ini sudah tidak akan mungkin berulang lagi. De'na naulle lesu. Namoni sekejap, meskipun hanya sedetik. Begitulah seterusnya. Ini perlu untuk diperhatikan. Iya, tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae mase ripakalebbi. Jadi, kapang tidak betul-betul memanfaatkan waktu dengan baik, maka suatu saat nanti pasti dan pasti akan terjadi penyesalan yang luar biasa. Iya, tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae mase ripakalebbi. Penyesalan ketika malaikat datang menjemput, maka dia akan berteriak, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Seandainya aku bisa diberikan kesempatan meskipun hanya sebentar, bennengnge weddikka ripattanjeng namuni cinampe'mi bawang. Koniro gora, dia akan berteriak. Fa assaddaqa, melo'na massidekka. Engka to makkeda, "Saya ingin membenarkan semua apa yang telah disyariatkan oleh Allah. Wa akum minas sholihin, dan saya akan termasuk orang-orang yang saleh." Ini adalah merupakan suatu penyesalan. Jaji mega tu to massesse kale matu, Masya Allah. Aja na makkeda, "Kopi esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala." Okkono lagi lino mega to massesse kale. Siassikolakki riolo romai, satu kelas. Waktunya dia belajar atau waktunya dia sekolah, dia tidak sungguh-sungguh. Sisenna nitani mabbaju dinas sikelas, naga naseng, "We, bennengnge riolo ro iyya mattongeng-tongeng metokka, nulle engka metoro jabatakku." Nitani sibawanna mappagguru, aga naseng, "Bennengnge mattongeng-tongeng metokka iyya, nulle kapang mappagguru metokka." Nappero ko lino. Iya tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae mase ripakalebbi. Akibat karena tidak memanfaatkan waktu, de' napakkeguna madecengi wettunna. Suatu saat dia akan terbaring di rumah ataukah terbaring di rumah sakit. Naengkalingani bang tauwe. Oh, engkalingi banna, Masya Allah. Anak-anak mi bang, tetapi, wah, luar biasa suaranya. Maka suara azan ini akan menyelinap ke dalam bilik-bilik mereka, menyelinap ke dalam kamar-kamar mereka yang sedang terbaring di pembaringan. Maka pada saat itulah dia akan meneteskan air mata. Be, bennengnge rioloro wettukku sehat-sehat mopa, jokka tokka mabbere jama. Agapi makkukue, dia sudah terbaring di rumah sakit, sudah terbaring di kamar aru. Nappero. Iya tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae mase nennia ripakalebbi. Jadi ini bagaimana kita berusaha menjadikan masa lalu adalah suatu kenangan yang indah, kenangan yang terbaik. Bagaimana caranya? Tentu kita pindah kepada hari yang kedua, yaitu hari ini, ataukah kenyataan masa sekarang. Bagaimana betul-betul memanfaatkan menjadi orang yang terbaik. Mencajiki tau, apa namanya, tau kaminang makessing. Tegana ukuranna kaminang makessing, aga naseng Nabitta, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Naiya sikessing-kessinna tauwe malampe umuru'na, makessing amala. Panjang umurnya, kemudian amalnya bagus. Artinya bahwa Puang Allah Ta'ala nawerekki umuru. Perlu ripaham makkeda ero umuru adalah merupakan modal. Tentu ripaham maneng di padangkang yaseng modal. Eko ipinrengki modala, pakkeguna lale modala'e. Apa ero modala'e lesu tu. Aga meni lontu idi, sarona meni pole ri modala'e, pekkoga bateta ero putara ero modala'e nawedding makkesaro, iyenaro iruttu. Jadi umurutta merupakan modala tu. Napinrengiki Puang Allah Ta'ala. Dan pada suatu saat nanti Allah akan mengambil. Uppanna dene pakkeguna madeceng, maka kita lah yang termasuk orang-orang yang merugi. Jadi naseng Nabitta makkeda narekko meloki mancaji tau madeceng, pakkeguna madecengngi aga senna ero na umuru'e untuk senantiasa memperbuat perbuatan-perbuatan yang baik. Sehingga sepanjang umur yang kita diberikan oleh Allah, semuanya diisi dengan kebaikan-kebaikan. Mega ladde, banyak sekali celah-celah. Banyak sekali, apa namanya, ibadah-ibadah ataukah perbuatan-perbuatan yang disediakan ataukah yang disampaikan oleh Nabi kita sehingga kita bisa menjadi orang yang terbaik. Khairukum, naiya sikessi-kessimmu tu mennang, man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, yaitu orang-orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Aro, salah satu jalan. Iya ko meloki mancaji to makessing tu mennang, kalau kita ingin menjadi orang yang terbaik, kalau ukuran kebaikan sebelum adanya Nabi, nigi-nigi to kaminang matanre abbatirenna, iyanaro to kaminang makessing. Nigi-nigi to kaminang matanre pangka'na, nigi-nigi to kaminang mega duitna iyaro, tapi setelah datangnya Nabi atau datangnya Islam, bukan itu. Tapi yang terbaik salah satu di antaranya tau engkae magguruengngi akorangnge. Nah, pada manenni anak-anakta engkae makkapala akorang yang senantiasa mempelajari dan mempelajari Al-Quran. Setelah itu dia mengamalkan atau mengajarkan, maka mereka termasuk orang-orang yang terbaik. Perlu pakkeguna madeceng wettutta. Jangan kita menyia-nyiakan waktu. Usahakan sungguh-sungguh, man jadda wajada, barang siapa yang bersungguh-sungguh, insya Allah pasti akan mendapatkan. Mangajiki, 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 mangajiki. Tania bawang alena pakkapala, idi maneng. Pokkotoniro kessinna idi sellengnge. Dibandingkan dengan agama-agama lain, eko agama lain, pendetanami yarega ustasnami baca kitta'na. Tapi ko idi, Masya Allah, dari Nabi sampai semua umatnya, dari apa namanya, dari zaman Nabi sampai akhir zaman, boleh, bahkan wedding makkada dianjurkan, bahkan diwajibkan untuk membaca namanya Al-Quran. De'na ribaca bawang. Napassadiangsi Nabitta appalang maraja, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha." La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifu harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Nigi-nigi tau baca seddi hurupu pole ri Akorangnge, tasseddi hurupu seddi hasanah, seddi hasanah 10 appalenna. De' wakkada naseng Nabitta alif lam mim seddi hurupu, nekke alepu seddi hurupu, lameng seddi hurupu, mim seddi hurupu. Nappaki makkada alif lam mim, 30 ni appalanna. Kasi makkada ero 30 appalanna tau mangajieng degaga jenne'na. Weh, pekko carana mangajiki dega jenne'ta, na de'na wedding karawa Akorang. Ah, napalai. Kebetulan mattajeng-tajeng otoi, ana nabaca Akorangnge. Ah, degaga jenne'na, iyanaro lolongeng tasseddi hurupu 10. Tapi narekko engka jenne'na, tasseddi hurupu ta 25 appalanna. Ngajie, ko cemmeki aja lalo mututu cemme narekko de' mututu nasaba jenne'. Ko meloki matinro, aja mumatinro narekko de' muajjenne'. Artinya jangan terlepas dari wudu. Sehingga setiap membaca Al-Quran, maka dia akan mendapatkan pahala berlipat. Aro kessinna. Itu adalah merupakan prioritas, apa, salah satu prioritas kita bisa menjadi orang yang terbaik. Yang kedua, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling banyak manfaatnya terhadap sesama manusia. Jadi, pekkogi carana weddikki makkeguna ri padatta rupa tau, apapun profesi kita masing-masing. Mulai dari yang punya jabatan sampai yang tidak ada jabatannya sama sekali, bisa dan bisa untuk senantiasa berbuat baik terhadap sesama manusia. Ko engka jabatatta, pekkoga pakkegunai jabatatta untuk, apa ni, membuat program-program yang bisa bermanfaat terhadap orang-orang banyak. Ko engka jabatatta, bagaimana bisa mengumpulkan umat untuk senantiasa beribadah, beribadah, mengadakan tablig-tablig akbar, akbar, mengadakan majelis-majelis taklim, Masya Allah, akan dikenang. Weh, wettunna alena mancaji pemimpin, Masya Allah, luar biasa. Egana program-program, apa namanya, kebaikan, program-program syariah, perda-perda syariah, Masya Allah. Iya tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim siri pakalebbi. Jika kita umpamanya memiliki kekayaan, bagaimana memanfaatkan kekayaan sehingga bisa dinikmati oleh orang banyak? Membuat rumah-rumah tahfiz, Masya Allah, luar biasa. Membuat masjid yang bisa ditempati untuk beribadah. Ya, ero pakkebbu masigi itu adalah merupakan pemborong pahala. Pakkebbu masigi. Alhamdulillah, beberapa masjid khususnya di Sengkang dan di Kabupaten Wajo pada umumnya, tacceddimi to bangungi, di pemborong pahala. Pemborong pahala. Magi na makkedaki pemborong pahala, nasaba sininna aktivitas engkae ripapole ilalenna ero masigie naruntuk maneng ero to bangungengngi. Tapi aja tosi tappa bangung maneng masigi ko sideppe bolata. Di, jaki makkedaki makko tu, ko mappakko tu lotoka bang, de. Di. Termasuk manengngi mabbangung masigi. Kapan umpamanya ada sumbangannya di dalam masjid tersebut. Iyanaro wettunna melo ibangung Masjid Nabawi, aga naseng Abdurrahman bin Auf. Iyaro Abdurrahman bin Auf yang paling kaya. Di. Paling kaya. Aga naseng Abdurrahman, "Surona Allah Ta'ala, tapitanna gambara'na Masjid Nabawi, siaga ongkoso'na, iyapa tanggung maneng." Oke, Nabitta Abdurrahman, meloki tama suruga calaleta. Calaleku sura, calaleta. Ai, masino-sino ki tu, ai. Masino-sino apa calaleta mi. Pekko pile carana surona Allah Ta'ala. Pakkoi Abdurrahman, tareng manenni kesempatan atau engkai aga senna waramparanna untuk massumbang. Siagi-siagi nassumbangeng sesuai dengan keikhlasan dan kemampuan masing-masing. Narekko pura manenni massumbang sahaba'e, nakurang idi napaggenne'i. Weddikki mabbere jama tama ilalenna suruga. Oh, mappakkoniro pale. Jadi narekko umpamanya engka sumbangatta, insya Allah termasuk manenni koro ilaleng. De'to na perlu makkeda bangung maneng masigi to, de'. Iya to mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim siri pakalebbi. Mabbangungki rumah tahfiz, rumah apa namanya, asrama-asrama nonroi pakkapala. Setiap, apa namanya, anak-anak santri yang menghafal di situ, yang mengaji di situ, yang menempati asrama itu, sininna ero appalanna naruntuk maneng toro pabbangungnge. Tagare. Makkotoparo narekko makkapalo nana'e, iyaro nangnge bangungngi siapkangngi aga senna fasilitas-fasilitas, nalolongeng toi jaji engka tu matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala herang. Magi naherang? Wettunna iwereng catatan amala, engka to sertifikat-sertifikat hafal Quran. Malaika, pekkogi carana iya? Nangka to sertifikat hafal Al-Quran, na taniaka hafiz Quran iya. Taniaka apala Quran, tapi kurang apala. Taniaka pakkapala 30 juz, tapi pakkapala juz 30. Manengka to sertifikat? Oh, ternyata engka pura natujungeng laleng. Engka anana pura naponci-ponci dui. Yarega engka anana nakka mencaji ana angkat, napattamai okko rumah tahfiz e, takko mencaji pakkapala, nalolongeng toi. Aro, ceddi miro, apalagi narekko iya memang tonaro bangngi asramana. Passadiangngi fasilitasna, Masya Allah. Jadi bagaimana betul-betul menjadikan apa yang ada dalam diri kita, bisa dimanfaatkan, weddingngi napakkeguna tau egae. Iya, degaga jabatakku, Ustaz, de'to gaga waramparakku, tapi engka paddissengetta. Pakkegunai paddissengetta untuk tiroangngi padatta rupa tau, insya Allah bisa dirasakan orang banyak. Aja natasobbu paddissengetta. Iko ipagguru paddissengetta mencaji amala jariah, ilmin nafi'in yuntafa'u bih. Paddissengeng iya engkae napakkeguna, de' napaja mallari appalanna. Iya, de'gaga jabatakku, Pak Ustaz, de'to gaga waramparakku, paddissengekku ai madodong. Tapi engka tenagata. Pakkegunai tenagata. Bantui padatta rupa tau, Masya Allah. Jadi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat terhadap sesama manusia. Juga merupakan salah satu jalan. Selanjutnya, makkedai Nabitta, "Wa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Seddi tanra akessingenna asellengenna seddi rupa tau, natettangi anu de'e nakkeguna. Perkara yang tidak bermanfaat. Oh, ibu-ibu, biasaki to mita tappagosip? Ih, biasaki ga ibu-ibu mita paggosip? Iyarega biasaki ga mita to tudang-tudang bawang, monro bawang tudang? Ih, temmassikkiri toi, temmaga toi, menghayal bawang, naratte si, labu si matanna essoe. Ih, labe wettue. Itu adalah perkara yang sia-sia. Biasaki mita to maddoja lettu tengnga benni ko bola rondangnge? Biasaki? Labe wettue, cappu wettue. Iya ko umpamanya majjama sebagai petugas pos ronda, ya makessing mua. Ko alena umpama gili-giliranna, ya majjaga, ya makessing mua. Tapi ko tudang bawammi lettu tengnga benni, degaga napegau, ai, labe maneng. Iya to mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim sri pakalebbi. Jadi tanra tu akessingenna narekko natettangngi perkara sia-sia. Iya ko moni si HP-na, engka si chat tama. Nabaca maneng, mappammula A lettu Z. De' to narisseng makkeda aga je. De' gaga. Orang Islam yang terbaik, maka dia akan meninggalkan perkara seperti itu. Lebbireng nalebbireng onnangngi makkeda, nalebbireng mengaji-ngaji, naiya baca WA yang tidak bermanfaat. Nalebbirengngi massikkiri-sikkiri. Sehingga waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa bermanfaat. Iya to mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim sri pakalebbi. Demikian pula termasuk narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah orang yang terbaik, adalah orang yang paling bertakwa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Na iya tau kaminang makessingnge ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau kaminang maetau'e. Tentu kita yang hadir di sini wedding manekki mettama ilalenna ro golongan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasengnge orang bertakwa, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi, napapolei sininna parentana Puang Allah Ta'ala, nennia naniniriwi sininna pappesangkana. Iya to mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kirim sri pakalebbi. Ilalenna Korangnge naparingerangki Puang Allah Ta'ala ri makkedanna, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna wong mateppe, "ittaqullah," pada etauki ri Puang Allah Ta'ala. Aro. Bertakwa, orang beriman diperintah untuk bertakwa, magi na to mateppe isuro metau, nasaba mega to mateppe nekia de'na metau. Mateppe'i naseng alena, Jokka ri pasae naceko-cekoangngi pangellie. Ekko mabbalu kaingngi, purasi naleppe, naleppesi. Okko engka sope'na napunri lalengngi, nappa nadoko palestik, nanauki barang yang dibeli tidak boleh dikembalikan. Lettu'i bolae nappa kecewa pangellie. Iyako mallitere'i, narekko mangelliwi, natette pole lalengngi litere'na. Narekko mabbalu'i, natette pole saliwengngi. Mateppe' nekia de'na mitau. Lokka ri masigi'e, massandala seppi. Sisenna lesui, massandala kanja'. To mateppe' nekia de'na mitau. Iyanaro nasuroki metau ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Taro lalo seddie rupa tau naperhatikangngi alena untuk baja. Aga napassadiangengngi? Apa yang dipersiapkan untuk kehidupan esok, kehidupan hari esok? Yang dimaksud hari esok di sini adalah kehidupan akhirat. Aga kira-kira passadiangngi aleta? Okkoni monro di awal tahun adalah merupakan tempat muhasabah diri, paressa-paressai aleta. Magi naperlu paressa-paressa aleta? Tujuannya yang pertama, untuk mengenang dosa-dosa yang pernah kita perbuat. Mari kita kembali ke belakang, menoleh ke belakang. Itanaiki makkeda, engkaga kira-kira tau de' nengka namadosa? Engkaga kira-kira tau de' nengka tappasala? De' gaga. Pasti pura manekki tappasala. Tania tu yasengnge to madeceng maka to de' nengka natappasala, de'. Tapi aga naseng Nabitta, "Kullu bani Adama khatta, wa khairul khatta'ina tawwabun." Iya manenna rupa tauwe anappona Adama biasa manengngi tappasala. Na iya sikessi-kessinna tau tappasalae, iyanatu tau maraja toba'e. Iyanaro dengan adanya muhasabah diri kita mampu mengingat. Zikrus dzunubil madiyah, iyengngerangngi dosata mappura laloe, agar supaya kita mampu untuk senantiasa berusaha bertaubat kepada Allah. Panarekko engka tau de' nengka nasadariwi alena pebbu dosa, iyanaro masussa toba. Iya. Naseng alena de' nengka natappasala, de'ja nengka madosa, iya. Iya. Tania iyatu makkeda napegau'na jarie, napegau'na ajewe, nattekenna timue, nato madosa. Iya. Tudang-tudangmi ri wiring tattani nateppa engka tau lalo, makalelleng modele'na. Iya. Tappa metto ilalenna atitta. Tidak serasinya. Benena mabonde namapance, lakkenna mana matanre namakojo. Aro, ilalennami ro atitta, madosa siki. Apalagi narekko ibicara memenni, apalagi narekko icawa-cawai memenni. Ya, narekko umpamanya tuli irampe aga seni ngerang-ngerang manengngi sininna atassalatta, maka kita akan berusaha untuk senantiasa bertobat dan bertobat. Dengan bertobatnya kita, kita merupakan orang yang terbaik. Bahkan weddingngi lolongeng jembatan mendapatkan cinta, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppu Puang Allah Ta'ala temmaka napujinna tau maraja toba'e nennia tau maraja appepaccingnge. Yang kedua, akkattana engkana muhasabah, sehingga menyebabkan kita takut untuk memperbuat dosa berikutnya. Iya. Sedangkan lagi dosaku mappura laloe, purana roas toba, belum tentu to natarima Puang Allah Ta'ala. Melo sika pegau dosa lain, melo sika tambaiwi dosaku pemeng. Aro kessinna narekko engka muhasabah, paressa-paressa aleta. Yang ketiga, dengan adanya muhasabah bisa menyebabkan kita semakin dekat, semakin takut kepada Allah. Pele tattambai amala'ta, pele tattambai aga senna ibadata. Iyanaro yang namanya orang-orang yang bertakwa. Inilah yang akan mendapatkan predikat terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya to mateppu'na Puang Allah Ta'ala, iya engkae riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko mappakkoni bateta e, maka kita akan termasuk orang yang terbaik di hadis yang pertama yang diucapkan atau yang pernah disampaikan oleh Nabi bahwa khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sikessi-kessinna rupa tauwe to engkae malampe metta tuo ri lebo'na iye tanae namakessing toi amala'na. Makessingngi amala'na nasaba matinului mangaji. Makessingngi amala'na nasaba mega ladde akkegunana ri padanna rupa tau. Sininna fasilitas-fasilitas yang ia miliki dia manfaatkan ataukah dia pergunakan agar supaya bisa bermanfaat terhadap sesama manusia. Makkutoparo dia meninggalkan perkataan-perkataan yang sia-sia. Dengan meninggalkan perkataan yang sia-sia, maka waktunya akan diisi dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Dan yang keempat, berusaha untuk menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko mappakkoni kita bisa mendapatkan predikat, "Man kana yaumuhu khairan min amsi fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari ini lebih baik daripada kemarin, maka itulah orang-orang yang beruntung. Tentu lo manekki saro. Lo manekki saro. Degaga pada engka de lo rogi. Sedangkan saroni lagi makkada mopi cedde ka rugi, aro, nasaroni ro. Onro tau narugi, magi lo manengi beruntung. Iya to mateppu'na Puang Allah Ta'ala yang kira mesti dipakalebbi. Jadi kapan demikian, maka tentu senantiasa ada penambahan-penambahan. Atau kana yaumuhu misla amsi, nigi-nigi tau pada-pada iya essoe nennia wenni, maghbun, orang yang tertipu. Tapi lebih jahat lagi, man kana yaumuhu syarran min amsi fahuwa mal'un. Naiga-nigi tau hari ini, pekan ini, bulan ini, tahun ini lebih jelek daripada kemarin, maka mereka lah orang yang dilaknat, nauzubillah, summa nauzubillah. Kata mateppu'na Puang Allah Ta'ala yang kira mesti dipakalebbi. Jadi bagaimana memanfaatkan waktu sebaik-baik mungkin untuk senantiasa memperbuat sesuatu yang terbaik atau perkara-perkara yang terbaik. Eko mappakkoniro, insya Allah, jangankan di akhirat, ri lebo'na iya tania wedding memang dirasakan bagaimana ketenangan-ketenangan kapan kita senantiasa memperbuat yang terbaik. Pamakkedang ri gurutta, manessa tu narekko iyaro ipegau'i anu madeceng nennia anu maja. Bapak Ibu, narekko engka seddie gau ripegau, natuli masara pappineddingnge, de namatennang pappineddingnge, yakin makkada iyaro dipegau anu masala. Puraki mabbelle, de tu napajaki masussa. Weh, ko tappa nissengngi unnangngi ero tau ubelleie, magangngare na ro, aro. Puraki mennau, yala sandala'na tauwe. Tuli masaraki. Tongeng massandala baruki, tapi de namatennang pappineddingnge. Pamage ku tappa naita iyaro punna sandala'e, tappa napalludukka, masirika ro. Aro. Jadi makko maneng ro bentuk-bentuk atassalang yarega dosa. Iya mo narekko tau de napahang yasengnge dosa, iyanaro biasa to mattengngangngi pegau dosa macawa-cawa mato. Pura pegau dosa cawa-cawa matoi. Ini pentingnya senantiasa menuntut dan menuntut ilmu sehingga kita mampu membedakan yang hak dan yang batil. Itu kessina narekko engka paddissengeng agama. Napobetta-betta'na seddi anana, narekko engka mua agamana, engka motu renna. Tarekko napobetta-betta'na seddi anana, narekko dega paddisseng agamana, degaga renna. Biasaki mala kelerapangeng makkeda, yekko engka anana engka mua paddisseng agama ilalenna atinna, pappada tu ulawengnge. Yekko ero ulawengnge buangngi okko agasna cemme'e, dua tellung puleng nappai runtu, cedde bangngi sika milla'ni pemeng. Bettuanna ada ko pura moi maringkalinga, pura mo maringkalinga naseha, natakko tappa sala, ya namanya hawa nafsu biasa de nulle tahangngi. Appegau asassalang, naisseng saro naissenna. Napa demi nulle perengngi. Tapi suatu saat melo nrewe cinampe'mu nasaba naissemmu nrewe. Tapi narekko de siseng nengka naringkalinga, de gaga dasar agamana, de nengka naikuti majelis-majelis seperti ini, de siseng gaga. Pappada lona bessi biasae, buangngi ko cemme'e, dua tellu puleng nappai runtu taiseng, pele isika, pele malengkang. Bettuanna, ko engka nana de gaga, aga senna agamana de gaga bokonna, nappegauni ji atassalang, de'pa naisseng alena makkada atassalang upegau. Madorakani ritu de'pa jajianna, de'pa nasadari wi alena. Iya tau mateppu'na Puang Allah Ta'ala yang kirim sri pakalebbi. Selama engka mo paddissengenna pasti masarai. Kemudian yang kedua, narekko napegaui seddie deceng, narekko engka ripegau natui manyameng pappineddingnge. Okko puraki maringkalinga naseha manyameng pappineddingnge. Puraki massempajang mabbere jama manyameng pappineddingnge. Puraki massikkiri-sikkiri manyameng pappineddingnge. Puraki pegau manyameng pappineddingnge, berarti ero deceng ripegau. Maka akan mendatangkan ketenangan, itu janjinya Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan banyak berzikir kepada Allah menenteramkan hati, dan pada akhirnya suatu saat nanti kita akan mendapatkan undangan dari Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Kenapa bisa tenang? Akibat karena senantiasa mengisi waktunya dengan kebaikan, beribadah dan beribadah, maka datang ketenangan. Irji'i, kembalilah. Irji'i ila rabbiki, resuni ri Puammu tu mennang. Radiyatan, rigo engkana mario, mardiyatan, nennia riporio, sipakario rennui ata na Puang. Marennui atae, marennu to Puangnge, Masya Allah. Okkoniro matu puncak kenikmatan di dalam surga, narekko sipakario rennuni atae na Puang. Kade Puang Allah Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi," masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Siapa hamba-hambanya Allah? Minan nabiyyina, minal anbiya'i wal mursalin, was siddiqina, was syuhada'i, was sholihin. Nabi-nabi, suro-suro, orang mati syahid, nennia tau tongeng-tongeng isuro tama koro. Wadkhuli jannati, nennia pada tamani ilalenna surugaku. Masya Allah. Iyatu mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kere mesri pakalebbi. Narimakkuannanaro, mabarakka lao ri maneng, narekko engka cocokna pole kuri Puang Allah Ta'ala, narekko engka tassalanna pole kuya sebagai manusia biasa. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.